Ole zanina chuan engwanga thla ve theilo nge kan ni min kal san du tu te kha engwanga thla ve theilo nge kan ni achan kan soidon ani in ngai zon na hianin in pek thuk dan ain ang tak tak thei ngai lawa in kal san na in chen na lo thina limdun reng thei ani lo ti po kan sia chumi huna chuan tu zok nge na thina tu zok in nge kal san ve theilo ti hi tlom tak le in pha niam tak chung po a ngen ngoi ngoi tu zoka I tang ve to em ani le andu to lo cheti I che reng po lo ki le seron le se ti in iwa bele fau thinem he din huna ding to ni chon kalai na tlu tuk che ani le haute te a ithin rimin ithik thu a cheve thinem emo ithik na awangin na takin I om ve to em suril ru boina chona ti chaw to che em thik le chunga thlir liam hlei thei lo changin ya idam zok na kalsan du changin ei ve to em engwanga na zoka tang zel nge inia engwanga she om tur zoka tang zel nge ini I she tu em mangai na wang chawana na ini lawania imo in pumpek na hian na a min shoi lo thina in sen nem na awanga phu tok ru let ini lo hian ina thina ni tiro ipek zong zong le atana hun I sen nem zok awanga na zok a tang thini ni mangai na wang chewa na ini lawania atana I hun sen de chu chan let ani lawa amamo nia I hriat iti saktele alim zok I bei se awanga I sum le pai I sen na te chu haute le zan khathil thua om je nei lawa boral tamai tur kha I ui emani tiro hai hian chu mi hring chu thla ve theilo turina chel betlat chea khang te kha theingil bik turini phal lawa I phu to ka ru let ve che I bei se na hian atina zok che ani chu wangin hei hrengrengla anin pek chin tok zelin in peng che anin pek thuk lo chuan a thuk zoka tan tum lo la mangai tu zok ni idu chuan nat I in huam ngal don ania